Awle, nan ṭha khawm cio maw? Nan zaten cibai run lo buk a si. Tuzan caan i Malaysia Jalan Alor i kaihkhih tonnak thu thaw pehpar in zan i that thei lo le i hmusuak lo in ka rak um ruangah video tawite run tuahnak a si. Mipi tam zetin kan rak thinphang cio ko ding. A bik takin Malaysia umtu pawl le khualam i nu le pa hringtu nu le pa khal in an rak thinban cio ding tihin ruahsannak le zumnak ka rak nei i, tuizan caan khal hi tu hi nazi 12 le luan a rak si zo ruangah khan ni 29 a si zo i, tu baite November ni 28 i Malaysia Jalan Alor i kaihkhih an tonnak thu thaw pehpar in, mipum zianghmuah an kaih i, kan Laimi te zianghmuah an tel, Kawlram mi sungah te mipum zianghmuah an si ti cu theihfel a si rih lo nain, mi ziangmaw zat maw kan rak tel ding ti cu zum a um nasa, kaihkhih tonmi pawl le kaihkhih an kaih ngahmi pawl kan rak hmuh tikah mipum 200, 300 kiangkap tla rak si men ding ti cun keimah cun ka rak zum i, zianghmuah cia ti cu rel thei si lo i, hi aiin a tam tla si rih men thei. A san le vang cu kiangnai ah minung tampi kanmah Kawlram mi lawng si loin ramdang mi citin kim umkhawmnak hmunpi bik a si tikah mi ziangmaw zat maw foreigner dan le dun vek i um lo, passport nei lo, rammi duhdan vek i kan nei lo tete mi ziangmaw zat maw an rak um men ding. An tam zet ding, curuangah mi hi aiin kaihkhih an tonmi pawl a pung sinsin ding, hi aiin a tam zet men ding ti zumnak a si i, tu hi December thla kan rak thleng zo ruangah malte vun sawm duhmi ziang si ka rak nei ti le cu December ni 3 ni al kan rak thleng cing ding i, sui December thla kan rak thleng cih mai ding ni hi a rak nai cuah zo thlang. Cumi karlak sungah tu kan umnak Malaysia ah hin hiti vekin boruak ṭih le phang cing kan um lai ah kaihkhih nasa zetin an rak tuah tikah, kan thin a bang cio ding, kan phur khal a rit cio ding ti rak zum i, zokhal kan thin a phang cio ding. Ziangahtile unau sungkhat mah le khuapi kan nei lo tete maw dun dan vek i um thei lo mi tete beunak hawl in kan rak kan hnih thum zet tikah kan thin a bang cio ding ti ka rak zum i, cumi ah kan rak fimkhur ding hi a thupi ngaingai. Tu hi December ni 3 ni al, sui December kan rak thleng cing ding i, himi hi anih, rammi in zumtu pawl kan biaknak le Khrihfa pawl i kan pommi pawl hi an huat zetmi ram a si tikah, kan fimkhur ding a thupi ngaingai. Kan fimkhur thiam lo i, sui December hman dan tla kan thiam lo i, culawng si loin kanmah umnak ciar cell group, home cell ah a si maw, biakkhawmnak a phunphun in Pathian kan hnaṭuan khawmnak ah kan ralrin thiam a si lo a si ahcun, hi aiin kaih le khih tla kan ton tam men thei ti hi phan a um nasa. Ziang ruangah a si ti le tu hi December thla hi, zumtu pawl, Khrihfa pawl, Christian pawl an punkhawm laifang, hmunkhat ah an thangṭhat khawm laifang a si ding ti hi an rak thei ve tikah, tu hi kanmah ramdang mi beunak hawl tete pawl umnak le veng sungah lo le in floor ti vek tete thawmvang thlingthatu hi kan kiang le nai ah um thei ringring ruangah hin ralring le fimkhur hi kan ṭul zet ding ti hi hitawk hmun in, kan theih ciami sungin vun lo sawm ka rak duhmi si. Ralring thiam lo pin kan rak um i rualpi pawl thawn, tu le sa thawn, nomcennak men in, ṭingṭang thawn, mah khan te ah ring zet i hlasak, zan hnaṭuan tlungtlai hnuah thawmvang ring hnuai hnih in kan rak um ciamco i, co le Merry Christmas thu thaw pehpar in ring zet i thawmvang au ciamco i kan rak hmang pang a si ahcun ralring thiam ding ah thupi ngaingai kan hman pang i, kiangnai rammi pawl i hnaset zong in kan cangvaih pang a si ahcun hivek complain tong in kaihkhih ton theih ringring kan si ruangah tu hi December thla a rak nai cuah zo thlang, kum dang khal ah a rak um rero mi a si, um ṭheu mi a si. Curuangah himi December, sui December zan lawng si loin hi December kan hmannak maw, kan Christmas kan hmannak tete hmun ah khin ralring kan thiamnak dingah hi tu kaihkhih a tonmi in ralring thiam cio a si ti kha lo sawm nalh sal ka rak duh i, ralring kan thiam cia rualrual in kaihkhih ton kan rak um phah rero i, ralring kan thiam lo bet a si ahcun a luar kai sinsin thei, kan ton bet sinsin thei timi thu thaw pehpar in lo sawm ka rak duhmi si. Tu hi kaihkhih an tonmi pawl zaangfah um ngaingai, riahsiat khal um ngaingai i, ziang ti vekin kan Laimi pawl an um ve pei maw ti hi tuini ah tuizan caan ah kan rak thlir rero mi a si. Kaihkhih a tongtu pawl khal Pathian humhimnak zal in luatnak co lo li sehla ti hi kan saduhthah cu rak si. Tuini ah kan Malaysia ram i umtu Chin mipi pawl kan umnak tintian ah kanmah innsang tintian ah siseh, Pathian kan thangṭhatnak khawmnak home cell, innsang khawmnak veng tin ah kan thangṭhat dan le kan biak khawmnak tete, thawm le vang tete ralring thiam cio uh si. December ni 3 ni al zokhal in kan rak phur, kan rak hngakhlap zetmi tla rak si. Cui December zan tla hi a bik takin ralring kan thiam cio ding hi a thupi ngaingai. Ralring kan thiam lo i thawmvang ring zetin nai 12 tiang, thawmvang ring hnuai hnih in le mi ramdang mi pawl i hnaset zong in kan rak cangvaih sual pang a si ahcun, hi aiin bisia sinsin in kaihkhih kan ton thei mi a si ruangah ralring thiam cio si ti hi malte vun sawm ka rak duhmi sisehla, in rak theitu nan zapi parah ka lungawi.